Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Первомайский базары раз цы уӕйкӕнӕн бынӕттӕ фӕзынд, уыдон. Сӕйрагдӕр хӕс фенын ӕмӕ базонын ӕнӕзакъонӕй базарады куыст чи кӕны, уыцы амалхъом адӕмы. Барадхалджытӕм ахӕм хъуыддаджы тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕфхӕрд. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Харбызтӕ, неситӕ, ӕйчытӕ кӕнӕ ӕхсыры продукци. Первомайскӕйы уынджы бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджыты халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ ӕлхӕнынмӕ базармӕ цӕуын нӕ бахъӕуы. Хӕдзары алфамблай адӕм сӕ уӕйгӕнинӕгтӕ ӕрӕвӕрынц, фӕлӕ сӕ архайд нымад у ӕнӕзакъоныл. Документов нету. Ну а как вы тогда стоите без документов? А, мӕнӕ документтӕ, гӕххӕтты. Разрешение на торговлю. Ахӕм хуызы къӕбӕры фаг чи кусы, уыдонмӕ хъуамӕ уа бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Амалхъомтӕй документтӕ кӕмӕ нӕ разыны, уыдонӕн сӕ куыст бауромынц. Ацы проверкӕтӕ махӕн фӕцӕуынц алы бон дӕр. Алы бон дӕр алкӕмӕн дӕр ис йӕхи территори. Мӕ инспектор йӕ территорийыл цӕуы. Факттӕ нарушениетӕ цы вӕййы, уыдон фиксировать кӕны. Мӕ сыл кӕд ӕмбӕлы, кӕд сыл фӕхъӕуы, сыл фӕкӕнынц протоколтӕ, административный протоколтӕ. Мӕ сыл стерсӕуы штрафтӕ. Административон-техникон инспекцийы управленийы кусджытӕ рейды рацӕуынц алы къуыри. Бӕрӕг кӕнынц, бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕй, уыдоны. Абон раиртӕстой дыууӕ закъонхӕлды. Иннӕ уӕйгӕнджытӕм ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ уыд. Главное срок смотреть. Да. С 21 года до 31 12 21 года. К ним претензий нету. Ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттытӕй базарады къабазы архайды тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав ныхас кодта горӕты базарадон объектты минӕвӕрттимӕ. Уавӕрмӕ се ргом здахдзысты ӕппынӕдзух. Пелиты Сабинӕ, Хъараты Маринӕ, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.